Joto sarui kaham. Khakchangma suh khe ma tong ou somoi riak phi baoh wo. Are ong baoh wo tini are khe uaingsouh ye nai sing khe, brouh mnusu bo purthimbi yo sra chouh tong lanai yo, chung phuh thoinai pho si ya. Tini ro wo chung joto achouh ye tongnai rao pho, chung pah ha, hakhor wo souhpai nai se. Srai sa khe taoh nchi se sma nung hakhor naisao tong khe se khroh. Ma mi sing khe mphuh thoinai chung si ya baoh ye. Tini yo thoi thanngnai no chung uaingsouh hai sing khe, rangma doh doh thaoh ou, rangma lasamai ya, lasamai ya khe ma tong ou. Taoh bo chini are khe, bo chini ang phaiyong chung nuh wo thoi thanngmo, lai thanngnai yo thoi thanngmo. Chung le ang nijer ro chung tongnai rao le, mai chá thing pho palonglai thaih ya rao pho tongnai, thu thing chá thing palonglai ya rao pho tongnai, nouhkhongha palonglai ya pho tongnai. Chung le palonglai ya se bangnai. Are pho ro wo jati masa, bini mbi song, bini mta song, bini bahanao song le, thu thing chá thing, tong thing chá thing, pa pal palonglai nai song ba ye. Brao le choung sa ha hing khe rangma doh doh thaoh naima choung ou. Brao mai pal chálaimo, pal khe thulaimo, hinglai thannglai, kauma salaimo, mnoi kleh khe tonglaimo, wahala khe gbahlaimo. Abo deima no choung sa thaih sing khe, rangma doh doh thaoh ye, bkha kchah ye ma tong kha hima choung ou, ma mi khe sasaoh nijer phomai paimung baoh wo. Aro mo tini yo chung bo purthimbi sra chouh tong nanai yo, betha khe nangmo le, tahing jang chini sa ye thanngnai ha pho sa ha. Maya onglaimo, hiaolaimo, bo ni khui le, tre le mungha pho nang ya na hing ang ma choung ou. Maya onglaimo, hiaolaimo le dormo kroi. Ma mi khe abo hiaolaimo, abo maya onglaimo, abo se Isor ong ha hing ou. Abo maya hingmo le Hindu phung ya, maya hingmo le Christian phung ya, abo maya hingmo se Isor song ha abo se. Je brouh maya kroima brouh le, bung le Isor no si ya hing ye chung samo rao khna ou. Aro bo ye, mphuh wo thoinai si ya ongmo rao no chung choung sing khe, nouhkhongha pho betha khe maya ong le ma rao se. Takhu mkhu pho chung gbahlai tongnai kroi. Nouhkchu nouhbara pho chung gbahlai tongnai kroi. Abo se chung are khe uaingsouh ye nai sing khe, tini Isor ni mmung wo sur sa sing khe, girza rao wo khe chung Isor ni mmung wo khe rang gbang gbang rimai ou. Jang para wo, nouhkchu nouhbara wo, maima che de ong tong ha, nouhkhong che de ong tong ha, bipod de klái tong ha khe nai no khe chung maya ongmai ya. Isor no le maya ongmai ou, brouh no le maya ongmai ya. Abo le maya boi le klái ya are hing pho. Abo le maya are mani maya kauphi se. Are ong ba ye chung joto khathoinai rao se chung naisuhmo le chini phola sorgo wo thanngnaima hingmo se. Sorgo wo thanngnai, ang Hindu ha pho chini ang thoipai ye aini phola udar ong naima, ang Christian nai ha pho ang thoipai khe aini phola udar ong naima. Christian bai Christian ha pho chung Seventh Day, UPC, Baptist, Pres bangma tong ou. Chung joto suh chounglaimo pho ang thoipai khe sorgo wo thanngnai hingmo se. Abo se bo chung purthimbi tong phuh le Pres bai Baptist pho nailai lamai ya, Seventh Day bai UPC pho nailai lamai ya, Hindu bai Christian pho nailai lamai ya. Boro wo nailai lamai bai lamai ya khe nang sorgo wo chung brekhe nailai lamai nai. Are ya de ne, nung pho thanngnai, ang pho sorgo thanngnai khe, ro khe chung naisehlai tong mi, aro khe malailai khe, aro le chung pheolai tong de tongmai no, ang le tongmai nai hing choung ya. Aro bai ye maya hingmo le, ro purthimbi yo pho hiaolai ye, maya onglai ye, je brouh bai pho nailai ye, kaham khe kthalai tongmai khe, sorgo pho tongmai nai hing choung ou. Akhe abo no sorgo phung ha. Tini yo chung bo suh brouh kau thanng ha khe ye ro tongmaimo pho tongthaoma se boro wo. Ro wo chung phainai phainai pho bahlai nai, bulai nai tong khe, bkha le jobor le suh le tongnai ya. Sorgo le ta sa khora di. Phai aro bai tini yo chung joto khathoinai rao, khathoinai hing khe Christian, Hindu pah se khathoinai song ha. Isor no khathoinai rao chung pah ha. Bo ha wo se kthalai ye lamai ya ong tong khe, brekhe chungba sorgo ba asa rao ong ni bsa le. Chung ro wo mondoli bai mondoli se kthalai lamai ya, nouhkchu nouhbara se kthalai lamai ya, klahapal se kthalai lamai ya ong tong sing khe sorgo ba brekhe kthalai lamai nai, kthalai lamai nai ya. Aro bai chung bo ha tong sung ha, bo chini prai thuh thuhma, mphuh wo painai si ya taoh. Ro chini dol wo bo suh PM ni kleh khe chung phainaima, spo skang thoinai taoh chung si ya. Ang de skang, nung de skang, spo skang si ya, ang khe brekhe thoinai pho chung si ya. Hing khe chung abo sisaoima bo panda le chung, wa se wa nai ya se chung le. Mami khe ta ang pho choung tong ou, ang isap khemo se, tre bosi khorang sing khe, hing se chung isap khe phi se tong khou. Nung pho se, nung bank yo rang toingmo pho se, term deposit hing ye bosi chi tong dei khormo se nung rang deposit se tong khou nung. Ne, ang pho deposit khe ou, nung pho deposit khe ou, tre bosi chi tong ye tuikhouh nai, tre bosi kho tong ye tuikhouh nai bo rang no, hing se nung bank wo se rang joma khe tong ou. Nung tre bosi kho tongnai de, nung taoh sasao mai de. Nung khnai pho thoi thanngmai ou, tini hor pho thoimai ou, thumo mtao pho thoimai ou, kasteh klái pho thoimai ou, gari accident pho thoimai ou, raohya klái pho thoimai ou. Are khe tongmo se, nini praing le nini ya wo nung dugri ga, nung dugri da ye tui tongmo suh khe ye, tre bosi chi ni panda se rang deposit khe sao tong khou chung. Tre bosi kho ni baoh panda se chung rang deposit khe sao tong khou. Nini praing le nini sa hing chung ang choungmo dei khe se. Aro mo chini praing le chini sa ya. Bo le chung no sbo hoihkhlai hoih, chung no sbo praing da hoih, bini sa ong ba ye. Je bung pho la samchu, bung pho chung no tuinang nai, aro pho se chung le thanng nai sei. Ang thanng ya phoi tong di, thanngnai phoi tong di, aini sa ya. Aro mo ye tini yo chung kthang tong song wo nangmo le, hiaolaimo, maya onglai ye tongmo, je brouh bai pho bahlai ya khe ye, kau ktor salai ya khe ye tongmo, bo ni khui le tre mungha pho kroi se, bo se Isor no simo pho. Isor no simo hingmo le maya hing khe, joto pho hiaolai ye kthalai ye tongmo bo song ha. Aro mo ye tini yo thoimo ang sisa sur samchumo, bo lai thanngnai Assam ni singer keha thoi thanngnai, Zubeen Garg hinai thoi thanngmo chung joto si ou. Bung thoi thing yo brouh bangmo le purthimbi ni brouh thoinaima ni bsing yo brouh bangmo theka broima song ha. Bung thoi thing yo phainaima bangmo. Joma wo lakha kholpheh ba thaih ya hing khna ou. Brouh bang thaoh theka broima sing sna, abo suh khe bini thing yo brouh bang mi. Aro bung thang tong phuh wo bung kau sa samo le tmai sing khe, aini le dormo pho kroi, aini le Isor pho kroi, aini le jati pho kroi hingmo se bung le sasa ou. Ang le joto bai khe hiaolai ye maya onglai tongmo abo song ha hing sasa ou bung. Are di no bung thoi phuh pho, Hindu pho phai ou, Christian pho phai ou, khathoinai khathoiya, chánai chaya, pa hamkorai thoi mi hing khe, muhtoi sroh khe Assam saltham maukhlouh pai ma tham se. Mang mi bung thang tongnang phuh wo, being no pa ha no maya ong mi. Chung dei khe ong ya. Chung khe Hindu no naisleh ou, Christian no naisleh ou, Seventh Day no naisleh ou, Baptist no naisleh ou, Ram no naisleh ou. Hing khe koi je ang naisleh nai rao, ang naislehmo brouh suh le ang thoi phuh le sbo phaiphi nai. Aini nouh sama no ang naisleh ou, aini nouhlai na no ang naisleh ou tong khe, abo ang naislehmo brouh le ang thoi phuh le phaisi ya. Nung thoi phuh pho no ang pho no thanng ya ong khe, hing khe thoi phuh le krai krai le ma song ha bo purthimbi tong song se are song ha chung le. Aro mo ye nangthaohmo le chung phuh thoinai si ya, praing bo chini ya wo bung ya khe, aro mo ye je kthang tong song le, chálai nunglai khe jemon ni je brouh no rang kho poicha saihphroh ye ri tongmai ang hing pho, bahlai ya, ktolai ya khe ye, je maimo jora wo being no nangkhruh ye, being ni baoh panda wo somoi khuimo, being ni baoh panda wo chini joto suh tongmo ma khuimo abo se Isor ni baoh panda wo chung juga samo bai, chung Isor phrungmo ma kaulai tongmo rao pho ong khna dong ye, the the ni ma samsa ha, khakchang ha, bo the the ni samo chung joto saka Isor asirbad ri tong thou.